pagi dan salam sejahtera. Nama saya Olivia Deneli Zainal. Saya bersekolah di SK Lingga Baru. Di sekolah, saya menjawab jawatan sebagai Ketua Pengawas PSS. Hari ini, saya akan mengulas 5 buah buku kegemaran saya. Buku pertama yang saya akan ulas adalah Pelukis Terkenal. Pelukis terkenal telah diterbitkan pada tahun 1996 dan diterbitkan oleh Gillian Powell. Antara pelukis-pelukis yang saya suka di buku ini adalah Claude Monet. Claude Monet telah dilahirkan pada tahun 1840 di Paris. Claude Monet amat menyukai landscape dan suka melukis di tempat yang terbuka. Claude Monet juga telah membina sebuah kolam berhampiran dengan rumahnya dan ingin melukis teratai. Dia melukis teratai tampak hidup dan cantik. Claude Monet telah melukis lukisan yang berjudul Woman in the Green Dress dan mendapat banyak sambutan di pameran Paris Salon. Manakala lukisan Claude Monet yang berjudul Woman in the Garden pula tidak mendapat sambutan. Claude Monet dan rekan-rekannya pernah pergi ke sebuah bukit dan melukis pemandangan, hewan, pokok-pokok, dan lain-lain. Saya bercita-cita ingin menjadi seorang pelukis yang terkenal seperti Claude Monet. Karena saya amat menyukai lukisan. Dalam bidang lukisan, saya amat menyukai buku kedua yang saya akan ulas adalah Pemuda Alim dengan Pelacur Cantik. Buku ini diterbitkan pada tahun 1982 dan diterbitkan oleh Naimi Haji Hasan. Buku ini mengisahkan seorang perempuan cantik dan seorang pemuda yang soleh dan alim tertarik akan kecantikannya. Namun, perempuan cantik ini jahat. Lelaki itu sanggup mengumpulkan sebanyak 10 dirham untuk mendekati perempuan cantik tersebut. Semasa dia dapat mengumpulkan 10 dirham, dia pun mendekati perempuan tersebut dan ingin menyentuh tangan perempuan tersebut. Semasa dia hendak menyentuh, tangan pemuda alim dan soleh itu menggeletar dan ketakutan. Pemuda tersebut tidak sanggup melakukan benda yang tidak bagus tersebut. Dia pun terus melarikan diri dari rumah perempuan tersebut. Pengajaran daripada cerita ini ialah kita tidak bolehlah melakukan hal-hal yang tidak bagus. Buku ketiga yang saya akan ulas ini adalah yang bertajuk William Pemanah yang Berani. Buku ini diterbitkan pada tahun 2016 dan diterbitkan oleh Jack Gill Publication. Buku ini mengisahkan seorang pemanah yang berani yang bernama William. Dan kerajaan itu diperintah oleh seorang raja yang zalim yang bernama Doug Dressler. Pada suatu hari, Doug Dressler mengantungkan topinya di atas sebuah tiang yang sangat tinggi dan menyuruh rakyat tunduk pada topi tersebut. Namun, William tidak tunduk. Dia tidak ingin menjatuhkan maruah dirinya. Jadi dia dihukum. Dia didenda memanah apel di atas kepala anaknya dari jarak 200 ela. Tapi dia tidak berani. Anaknya terus memaksa. Akhirnya dia menarik nafas dan menumpukan perhatian, fokus, dan melepaskan panah. Dan panah itu tidak tersasar dan mengenakan apel di atas kepala anaknya. Jadi pengajaran daripada cerita ini ialah keberanian diri dapat menentang kezaliman. Buku keempat yang saya akan ulas pula adalah yang bertajuk Samseng Muda. Samseng Muda diterbitkan pada tahun 1983 dan diterbitkan oleh Ma'ruf Mahmud. Buku ini mengisahkan seorang Samseng muda yang bernama Amir dan Osman. Mereka selalu membuli dan meminta duit dari rekan-rekannya untuk membeli makanan. Pada suatu hari, mereka berjumpa seorang budak perempuan yang bernama Muna. Tetapi Muna tidak memberikan duit kepada mereka. Muna terus lantas lari
dan beritahu guru semasa berada di sekolah. Jadi, Amir dan Osman pun dihukum. Mereka tidak buat lagi kesalahan tersebut karena takut dihukum. Jadi, pengajaran daripada cerita ini ialah kita tidak bolehlah meminta atau membuli rekan-rekan kita yang ada di sekolah. Buku kelima yang saya akan ulas pula adalah yang bertajuk Toyol dengan Makbia. Buku ini diterbitkan pada tahun 2016 dan diterbitkan oleh Nick Shamir. Buku ini mengisahkan seorang perempuan tua yang bernama Makbia. Dia sangat cemburu dan suka akan emas. Dia cemburu dengan jiran-jirannya yang mempunyai emas dan mempunyai berlian-berlian yang sangat cantik. Dia pun memaksa suaminya untuk membelikan emas yang cantik dan rantai yang sangat berharga. Namun, suaminya tidak membelikannya karena mereka miskin, bukan kaya. Jadi, Makbia hendak memelihara Toyol. Dia pun pergi kepada Bomo dan menggantikan Toyol dengan anak darahnya sendiri. Semasa Makbia pulang, dia terdengar akan anaknya menjerit. Dia pun terus pergi ke rumah Bomo tersebut dan memukul Toyol yang menggigit anaknya. Dia tidak berani lagi menggantikan anak darahnya dengan Toyol. Jadi, pengajaran daripada cerita ini ialah kita tidak bolehlah menggantikan barang yang berharga kepada barang yang tidak berharga. Sekian, terima kasih.